Fir de 15. Gebuertsdag vun der Fondation Aimée hat ech d'Idee fir en Timber ze kreéieren. D'Zil vun dësem Design war et, déi verschidden Aktivitéite vun der Fondation Aimée an och eis Ciblen duerzestellen. An doduerch hunn ech mer iwwerluecht, well dat net iwwert eng Foto méiglech ass, mat engem QR-Code ze schaffen. Zudeem ass e Sous-Logo fir d'Fondation Aimée fir de 15. Anniversaire gemaach ginn. An och dëse fënnt een um Timber erëm, genau sou wéi Elementer aus dem Corporate Design, dat heescht d'Typographie an och déi verschidde Fuerwen. Den 12 Mäerz dëst Joer gëtt also dann den Timber offiziell virgestallt an Dir kënnt en dee Moment an alle Postbüroen zu Lëtzebuerg fannen. Wann der also elo dësen Timber fannt, da kënnt der de QR-Code scannen an da fannt der all Mount den 12 vum Mount nei Informatiounen iwwert d'Fondation Aimée. Den Design, dat Kreatiivt, awer och mäin soziaalt Engagement spigele mech perséinlech erëm. Dofir war et fir mech eng normal Demarche fir kënnen dësen Timber fir d'Fondation Aimée z'entwéckelen. Mir maachen eng wichteg Aarbecht hei zu Lëtzebuerg, dëst am Beräich Musek an Inklusioun. Happy Birthday Fondation Aimée!